El rojo vibrante de los tomates indica la presencia de licopeno, un poderoso antioxidante con notables beneficios para la salud de la próstata. La fama del licopeno radica en su capacidad para neutralizar los dañinos radicales libres, proteger las células del daño y reducir el riesgo de cáncer de próstata. Curiosamente, los productos de tomate procesados como la salsa de tomate, la pasta y el jugo a menudo contienen concentraciones más altas de licopeno que los tomates frescos. Esto se debe a que el proceso de calentamiento involucrado en el procesamiento hace que el licopeno sea más fácilmente absorbido por el cuerpo. Para cosechar los beneficios del licopeno para la protección de la próstata, intente incluir tomates en su dieta con regularidad. Disfrute de un abundante plato de